Nyang bék tadong ju ikeue peugah nyan droeneuh hareuem neuseumayang sunat. Nak woe lé keudeh. Nyan santeut pungo ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Habéh reuloh gob-gob gara-gara gaya. Seseorang ayah yang tinggal salat yang maktubah, hareuem tapeurgunakan watée nyan untuk berbuat tatawwu'. Dan bunoe ayah ka jitamong dalam buleuen Ramadhan. Hingga na surat hareuem taseumbahyang tarawih sigohlom takada seumbahyang nyang maktubah. Nyan ayah tuan. Buka ureuëng seumayang, tinggai seumayang wajéb, hana udhor. Nyan bagi geuhnyan wajéb qadha seucara fur. Wajéb qadha seucara fur meunyoe apabila geusaja geutinggai seumbahyang. Nyoe tinggai seucara uzur, wajéb qadha tapi hana fur. Bagi ureuëng nyang wajéb qadha seugera, nyang furan seucara fur, nyan geutam geuhnyan geupeurgunakan watée ho laén nyang hana darurah. Hanjeuet geupeurgunakan watée ho laén, tapi geuutamakan geupeurgunakan watée qadha seumbahyang nyang geutinggai seucara duek-duek keudroe geuh peuhabéh watée nyan hareuem. Ha, hareuem tidak mempergunakan waktu kepada qadha nyang wajéb. Atau geupeubuet-buet nyang hana penting, hana mendesak untuk hajat, juga menjadi dosa, karena geuhnyan wajéb geuqadha seumbahyang peureulée nyang geutinggai seucara sengaja, harus utamakan. Boh ka seumbahyang sunat pakriban? Seumbahyang sunat hana hareuem. Pakék watée untuk kon seumbahyang peureulée hareuem. Ha. Moh kan? Nyan watée geuseumayang sunat geuhnyan na hareuem, peue hareuem nyan sunat nyan, keu hareuem nyan sunat nyan. Hareuem geuhnyan karena hana geupakék watée untuk qadha salat. Maka, di dalam berdakwah mengajak manusia, bék salah-salah bri ubat. Beumuphom bahwa memang hana pakék watée untuk qadha seumbahyang peureulée nyang geutinggai seucara sengaja haram. Karena geupakék keu seumbahyang sunat. Tapi leubeh haram lom saho hana geupakék. Seumbahyang peureulée tan sunat tan. Ha, nyang bék bak tapeugah bak gobnyan, nyan ira hareuem seumbahyang tarawéh karena hana neuqadha seumbahyang peureulée. Watée hareuem hana teugeujak. Ho geujak, duek-duek keuda kupi keudroe geuh. Nyan leubeh brat hareuem lom. Ha. Maka payah eu ureuëng. Bék watée tapeuubat meutamah meupeunyakét. Tapeuubat kabor rhot keu buta, nyan bék. Imai wahai droe, neuseumbahyang ju sunat ilée, teuma tapeugah. Nyang gét na, nyan droeneuh ka neuseumbahyang sunat. Meuseuseandai jih neuseumbahyang peureulée, nyan leubeh le lom pahala. Sabab mubayang bak ureuëng, seumbahyang tarawéh nyan jai that pahala, kareuna geupeugah, "Malam nyoe lagée nyoe pahala, malam jih lagée nyoe pahala." Memang nyoe lagée nyan. Sehingga timoh keusan nyang salah bak ureuëng nyan, seakan-akan buet peureulée hana pahala lagée nyan. Padahai nyang ubé buet ibadat wajéb jiôh rayeuk pahala ngon ibadat sunat, nyoe rayeuk pahala. Jai that upah neubri lé Allah buet peureulée pahala keutimbang tu. Man jai that goe pahala seumayang tarawéh, dum sunat deb nan nyang peureulée leubeh bak nyan. Meunan cara peugah, nyang bék tadong ju ikeue peugah nyan droeneuh hareuem neuseumayang sunat. Nak woe lé keudeh. Nyan santeut pungo ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Habéh reuloh gob-gob gara-gara gobnyan. Hanjeuet meunan. Ka hana toe keudeh nyan ka geuseumayang sunat, ka toe untuk geupeubuet ata wajéb. Bék tapeujiôh lé. Bék deungon bahasa membuat semakin jauh. Sunat itu lebih dekat untuk melaksanakan wajib. Meunyoe ka geumeu'en-meu'en bak aki limong, nyan akan geutamong u dalam. Ha, nyoe salah-salah cara peugah mupreuek geuteubiet u luwa. Ha, nyan hinan pandai-pandai nyang keujeuet, ureuëng naseuhat nyoe harôh beutôi-beutôi bijaksana. Ha, meutamah reuloh gob, salah peugah keunan. Salah peugah meutamah reuloh. Ha, di na ureuëng dan na gét na seumayang sunat, gét, iban sit gét seumayang sunat. Tapi meunyoe na peureulée gohlom seumayang leubeh gét lom droeneuh. Nyang paleng gét mandua beuna. Nyang keudua, uyueb nyan beupeureulée. Nyan peureulée tok. Uyueb nyan lom, hai sunat tok, keutimbang mandua tan. Ha, ban. Huköm iya. Benar. Kon cuma masalah seumayang sunat hareuem, geuduek-duek pih hareuem. Malah kadang-kadang gak tagun bu watée hana peureulée hareuem, karena hana geuqadha seumayang peureulée nyang geutinggai secara sengaja. Ya memang. Tapi cara memperbaiki orang bék salah, meutamah reuloh. Nyan meu'oh kan? Ha, huköm cit kamoe phon. Geujih tanyoe watée kamoe phon, hanjeuet salah peugah, payah ureuëng lé tapeugah ba. Ha, karena le ureuëng meuninggai karena hanseb carông doktor, malpraktek nyan terjadi karena doktor hanseb carông. Hai doktor, doktor si terjadi malpraktek. Ha, keu ureuëng darah tinggi droe mubi ubat darah rendah. Ha, keumah. Atau ureuëng darah rendah droe mubi ubat darah tinggi. Ha, na mumang nyang darah tinggi. Ka gajok ikeupeuet fek boh manok. Nyan insya Allah stroke tu. Hai alasan mumang jadi malpraktek. Meunan cit ureuëng naseuhat agama nyoe hanjeuet beurangkasoe pue lom uroe nyoe, nyoe kok bahaya uroe nyoe teuh. Seumeujid meutamah-tamah aju, ureuëng ahli khutbah hana meutamah. Tutong pih ta order diri nyang na-na aju, abéh rela ureuëng bagi. Ha, keu dakwah agak nyan makin mumang ureuëng. Ha, ka hati-hati. Nan. Nyan pulau dah meunoe kabeh.